I, Sri Andamon Milai, having been elected a member to PSC in the Council Legislative Assembly of the Parliamentary Council, this year in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as the law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. And to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. बड'लेण्ड हायुङारि गौथुमनि गौथुम आयेनारि आफादाव सासे सोद्रोमा सायख'जानानै इसोरनि मुङै समायखिरा लायोदि आंहा आयेन खान्थिजों सुजानाय भारत संबिजितनि फारसे फोथायनाय थागोन आरो भारतनि सार्वभौमत्व आरो खौसेथिखौ रैखा खालामगोन। अदेबानि आंनो मावनो होनाय बिबानफोरखौ मावफुंगोन। Having been elected a member to fill a seat in the Council Legislative Assembly of the Parliamentary Council, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. আল্লাহর নামত প্রশংসায় যে বিরোধী দ্বারা স্থাপন করা ভারতের মই প্রকৃত বিশ্বাস আৰু নিষ্ঠা পোষণ কৰি মই ভাৰতৰ প্ৰভুত্ব আৰু অখণ্ডতা অক্ষুণ্ণ ৰাখি আৰু মই গ্ৰহণ কৰিব ধৰা পদৰ কৰ্তব্যসমূহ শ্ৰদ্ধা বুলি সকলোৱে গ্ৰহণ কৰিম। अर्जुन दैमारी बड'लेण्ड हायुङारि गौथुमनि गौथुम
आयेनारि आफादाव सासे सोद्रोमा सायख'जानानै इसोरनि मुङै समायखिरा लायोदि आं आयेन खान्थिजों सुजुजानाय भारत संबिजितनि फारसे फोथायनाय थागोन आरो भारतनि सार्वभौमत्व आरो खौसेथि रैखा खालामगोन अदेबानि आं मावनो होनाय बिबानखौ मावफुंगोन। I, Sri Rasus Tika, having been elected a member to fill a seat in the Council Legislative Assembly of Bodoland Territorial Council, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. I, Sri Darasa Pusputali, having been elected a member to fill a seat in the Council Legislative Assembly of the Bodoland Territorial Council, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. आं धनन्जय बसुमतारी बड'लेण्ड हायुङारि गौथुमनि गौथुम आयेनारि आफादाव सासे सोद्रोमा सायख'जानानै इसोरनि मुङै समायखिरा लायोदि आंहा आयेन खान्थिजों सुजुजानाय भारत संबिजितनि फारसे फोथायनाय थागोन आरो भारतनि सार्वभौमत्व आरो खौसेथिखौ रैखा खालामगोन अदेबानि आंनो मावनो होनाय बिबानफोरखौ मावफुंगोन। थेंक इउ। आं धनेश्वर गयारी बड'लेण्ड हायुङारि गौथुमनि गौथुम आयेनारि आफादाव सासे सोद्रोमा जानानै आं आफा बोराइ बाथौनि समायखिरा लायोदि आंहा आयेन खान्थिजों सुजुजानाय भारत संबिजितनि फारसे फोथायनाय थागोन आरो भारतनि सार्वभौमत्व आरो खौसेथिनि रैखा खालामगोन अदेबानि आंनो मावनो होनाय बिबानफोरखौ मावफुंगोन। Do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. आं श्री बड'लेण्ड हायुङारि गौथुमनि गौथुम आयेनारि आफादाव सासे सोद्रोमा सायख'जानानै आफा बोराइ बाथौनि मुङै समायखिरा लायोदि आंहा आयेन खान्थिजों सुजुजानाय भारत संबिजितनि फारसे फोथायनाय थागोन आरो भारतनि सार्वभौमत्व आरो खौसेथिखौ रैखा खालामगोन अदेबानि आंनो मावनो होनाय बिबानफोरखौ मावफुंगोन। आं मुस्रि दावबायसा बर' बड'लेण्ड हायुङारि गौथुमनि गौथुम आयेनारि आफादाव सासे सोद्रोमा सायख'जानानै इसोरनि मुङै समायखिरा लायोदि आंहा आयेन खान्थिजों सुजुजानाय भारत संबिजितनि फारसे फोथायनाय थागोन आरो भारतनि सार्वभौमत्व आरो खौसेथिखौ रैखा खालामगोन अदेबानि आंनो मावनो होनाय बिबानफोरखौ मावफुंगोन।